School ye polytechnic. Abana ba Bonchari, abana kurwe wodia, tu abakanira Kibesa na Kenya Commercial Bank. Ekine kinacha korra na ende ndole nyagitali, kana role nyagitali, ndole kikemiseti, make sure kiarose. Ndole chipara njira akolekana, especially Bonchari. Tali wodi eyo e contractor yalenga e ajitega ituso muganiga omuntu bwatete kurwa romokoro likokora chitenda liri kero ngwaya lengoro ba nalite ba korembe bakana agacha akora gosine palemo agataka akani chipara iko mnebe e biashara ebi mwanche nkolegwa kana bandembe haya ajali tu cancel chons korubo mulenda bugia mpaka liana mati na umari bagaiga baranchi ariko munganche na kinata kangetere ndole ngachipara chiarosi tindage tintebi biashara byo isaranza bosongo ngao gavana ntu akote inspection biashara ebinda dio ndage timbare kira ya ele na kinata na ngo chife kwa in another 2 months ndage weta ndole chipara chiarosi ekera abantu naba maiso emyenda kolete abantu bali abali mukia ndegeko na kimyaka yana na bongota nitatwara manega engonjo kana make sure gasi yakole go chief I can confirm to you chipara chi Jones bingo karatole chitara ba procured chibe procured imanye gocha go check na kigase genda kormat nyakitali nyamagundo nyakitali ya magundo nanyoranga obokoro bro bongubiyo ba nyakitali mbayo botuke nyakitali esekire elile bofo na wengine wanakujanga ebwen poke weekend eseki lakini na atebira abantu bange ni charge ukuru baroro ndage temba beke no anyesi kweta mambe na barogoro ejara abantu abe kose ni moto akora mushara manyanga mutu akana mushara tonjoke nande to garwali kono biashara kiye moku moyo eme kole na decide rindu obis tiyon koba na decide ngotara ngo na bono mutinyo mu kokora ndi chibodi 45 na nganze bugira gotira ndolenga egasi ngokoleka nere ekina kimwangete egasi ngo mo wancha boy yebo enyakitali yekoba level 2 karoko gendo turi waka nane sumu level 1 2 3 turi waka na besa tigabono number 10 waka na mo Chief. Now, listen. Abantu baitu awon na bolo ko nyorkana na bulgura banta bamba kabanya kira yakweba sitari ngakibro kama itu nyagita lekor kentak bosnya yeye
Bonchari aralia. You've never been there. Listen. Esta feroroi wakanye abaroi chibesa. The same way that I call it area macholi. Umuntu yo aira ngosongo ntagete morole mambia. Ange chibesa konsi yipi asambwe. Get all the umuntu yo ntagete morole maisasambwe. And I listen. Nektar ni leo siko ya rotaranya. Ubo sensi hoga ndra na okulenda. Ya, bantu ba uba kuingira abantu mweso marole left right. To ga ndra kwa gai. Ako nyama yo, ako yaba tibes. Te kunyalika. Kotekana tu awani gomana. Get all of them. Nyamagunduna teba abantu abangorro immediately get new staffs and that the business. Ndiko yaberani ondete to kora mabira. Abantu abubaka na tole mushara. Mushara. Ndagende mba. Okoranda woni gomana.